Viimase 10 aasta jooksul on Eestis uude perekonda lapsendatud üle 5000 poisi ja tüdruku. Lõuna-Eestist pärit Kerli ja Jaanus on aga esimesed, kes läksid kohtusse, et oma lapsendatud beebi riigile tagasi anda. Mina tundsin lihtsalt sellist ebaõiglust ja suurt viha, et sama kiiresti kui see laps meie majja tuli, sama kiiresti me pidime ka ta ära anna. Kurva ja pretsedenditu loo üksikasjad avab pealtnägija juba sel kolmapäeval kell 20.05.